Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha KSU Daithor Head Branch Atumpen Sarkuru Terangaphan President Arpu Kebat Matijong ni Pai Kreser Kep Ningkan Suri Hinira Inkora Ketom Arni Lakha Inkora Trok Dua Barguri MSC Constituency Angkang Daithor Forest IB Ahemalong Daithor KSU Head Branch Atumpen Sarkuru Terangaphan President Arpu Kimi Kebat Po Labang so President Arpu Kebat along Kachetong Dun Lake Karbi Student Union T Hekpen KSU Central Committee President Sar Im Tokbi General Secretary Jersong Taro KSU Central Committee Executive Member Chin Thongrong Piatum Chetong Dun Lasi Hemtun isi Kikimchi Pulote Hiring Jintak Dolap Nangchi Lapen ke Angbong Anujokta Kaiketa Thirkluk Nangchi Jongsi Angbong Anujok Thirthe Pulote Labang so ahem ke Kimno Dakpo Lasi isi asong mate organization atumta President Secretary Jongsi Thirthe Pulote ke claim kedam kadure dokokchi Lasonsi KSU Daithor Head Branch President Sunil Terangke ok apran mimidet ajok ke claim un edet ajoksi KSU Daithor Head Branch President abangke nonamat ke avidet asonsi bandedlo Lasi non puthot Sarkuru Terangaphan Working President Arpu Batponang koklo pusi KSU Central Committee President Sar Im Tokbi ahin pen ningjepon Lasi Sarkuru Terangta aning ke hangpensi President Arpu Dengpon Loputa President Kimi Sarkuru Terangpen Ningjepon Lasi Dua Barguri MSC Constituency Angkang Anke Kidukisung along Mate Education along Anke Chirap Chetodun Verji Puta Sarkuru Terangpen Ningjepon Lapen KSU Central Committee President Rad Ahinpen President Kimi Sarkuru Terangaphan Karbi a Pohopen Archopon Dua Barguri Pen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel Sarkuru Terang alang li claim kita mesenji ko hirjume nilitum alang li pan hampi pensi piniyar ni bante alang li pan si nilitum labang suarpu bate working president non ki kibo ma president abang ke so jilangbo mesek alang li halang mang suarpu ke dengpen song apan ansu se ke prime pen Karbi Anglong arada pan kisumelong pajok dun ji bate kisumelong ke pajok dun ji pan ke claim kita ampon ji pan si nilitum alang li pan si hirjume hampi lo Asia Fransi alang lipan pohoi tak kenalitum ini labang suar pu kedeng along alang lipan pohoi tak kenalang lipan corcuing pun nasi Daithor Central Committee dan President Secretary dah colok jadi sana mana aku corcuing So Presiden Arpu nangepek along ni sisteme ningarong lo tapi alin tu masa me chulo lo ni kita tangan sisteme bangsua song along KSU Karbi Students Union la bangsua song lo sisteme ni kita tangan sisteme cerap tu dan celeng tu dan asal son asai along sisteme ni cerap tu long lo nasi alang itu kita kekem kita malong ni tegulong pen mesen asal tegulong pen ni bangsua alang itu ni pana kepek along sisteme ni Cedong dun pen, alang itu mapan chulo lo jadi ni pan abang so association organization along kacelang dun pen, antu se society apan pen kalau we rat apan ni antu se aprang kita mjilong stami kacerap dun longji peni sumse peni sumdet ba kopini ketek the konani kiun dia malong stami ni tum cerap dunji itu labang so long stami ni labang soa song long Presiden Dotti kapangke unan kupine kisung sitame ni cerap dun po labang so long sitame duar baguri arat ke doan kethe giding atum kadoga be sitame ni tumalong pen nang cerap dun pen ini tum labang soa society lapen itu makai pan ansu se apang ke patam ponje pan kadoga be bori pe na lapuan pen sinilang the inton pen si cholo Longle ahempu dolora pita inut MD Ali Ahmed abang Rajesh Roy Phan Longle Chujordet Labang Solong Dipu Revenue Circle Amondol Ruphasnu Kachirabdun Alamki Keklang
Longle ahem pu dollar apita inut amum chai akhai MD Ali Ahmad abang amithang along lepu chekrong pen Mondol Ruphas nu aphan Chinki pahem sopen inglong asokaidet Rajesh Roy phan Longle katojor aphuta Karbi Anglong Territorial Social Security Association asongpen pini matijong niphai ingkoi arni ada porphai cap apor District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong pen pherangkya mai kangni Karbi Anglong along kedam tang penang an arni pen sitami isi penisi Longle alamki ke klang dupiklo Krong pli atowar alamki pen chenglok ONGC solar project lapen kaprek alamki klanglo Lapuson aporahu Dhansiri constituency ke parlo ronga paharalong sarkar kandapu abangpu chirikripho along le along inut MD Ali Ahmed abang aron repen do patirsi Mondol Ruphas nu aphan Chinki pahem sosi amithang amen pen pata selamsi inut Rajesh Roy pu abangpu aphan 3/4 1 losa along le jordet amat dakpen kadrilo Karbi Anglong arlo Longle alam thama kithe un ahutsi inut akeng sangaphan Longle kapajor long lake Mondol Ruphas nu ka cherabdun kedokok ajoksi lapuson asai ke claim haidetlo isi katini nangchi abangke koson si malom sowet kewang amum chai aphan koson si pata ki piunlo labang so alam ke Mondol Ruphas nu radaphan bachini nang kok popusi ke ATSSA asongpen ning jepon Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon atum lapen Land and Revenue asai photum prabjin pen Longle pata cancel vek nang jipusi ke hang padupon Ili Karbi atuma phanke non pu arnianta Karbi Anglong Autonomous Council Revenue asai kamatum pata piun e lapen ke klemchi aning ke hang atuma phanta isi penisi kapasiksak dopi Sitame bang adimpen kewang akeng sang atuma phana bangke pata kipidet abangke kemang humimi asonsi nang manlo Aron repen Longle kacherai pia phuthak alongle ahem phuwe katumpen Karbi Anglong Autonomous Council atuma phantame complain alo kipida mahut mandal abang sita labangso alongle pata ke ki chokche pusi ridak pidundetlo Tangte hala MD Ali Ahmed aphan pata ke klempike tangka maha ajoy ne maputa mathada mime News report Karbi Anglong News Channel Mumchong Mia Amin Amen nake hala dake pado Muhammad Ali Ahmed Mia Munit si hala dake do je border long pado labang Mia Munit bangsi je non Karbi Anglong long aka along le long bangke alang le long so do machi la so long le ka chujor tikan long le jor tikan de la so long le ki jor long angko dipo circle si puri lo da dipo circle lo kasi dak revenue circle atung kapuri long pene adak amondor bangke kapuri cho bangke Ruphas nu kasi inot amia phan alang letum pota ki pidet pen Karbi Anglong along le along le alang letum pota ke isu tame 2022 aning kan se alang letum phan pota isu der lasi lapuson along ilitum kethek long abangke Karbi Anglong long le phelang kecirai kom nang jia hut non lapuan bet set hut je along setami lama so along le hoi along non itu Meghalaya border punon dak khutia along punon non dak Nagaland border long la so long le philang la an alam thama ke hut si non lapuson parok atum phan mate ilitum tribal aso kandidat atum phan hala inuda mia atung ki claim tikang tap pensi long le la tung ke jor la pulutang ke la da ke akoi ke thidung bangke Ruphas nu alang le mondor bang alang le responsible the tanlo athe alang li si pota ki isu phan alang li alang li si chephem pu si claim nun der setami isi kemangu me bangke alang li isi report ke top do ladak akhor la helo Assamese pensi alang le tung ke top do kita me ladak ke tok teng pulutang te hol dak pota isu un pota masih isu un athe bang akhe panke penakula soalong le bangke ahem thu akap nuka prek ahem thu do hala tuma bang pota 19
84 aningkan 1984 aningkan alang litum ke pota ke dotang aju pota ke dotang veka demsi labang suami ya bang haladak alom sunang ke dopen labang sua amondor tompan alang tum kopene ka cingki pehem sopen kopi pendong la tum ke cingki lune setame alang le tum bang ke inoda mia si alang li bang ke haladak longle cirailo alang li illegal bang se haladak amen titablo alang li bang anu ka prega phan kijor koson se inut amia bang longli ka chuyor te campel aku alang le hadak record awi pin koson se alang le phan pota ki pima lasi ili tum kachini du nangji baili tum longli philang ka chirai du nangji adim ke lahelo bang asosia lom su wangpo mia tum si wangpo border long wangpo hala tum bang longli jor te kangpo ili tum Karbiang Long Autonomous Council tum bang ke bang aso phan long le pilong le pobom setame halat tuma phan posong se lang tum han ke pota ke isun ma la bang so lama bang ke se rup hasnu apana bang ni tum ta arjunan kokpo la pen alang le phan la bang so rat atuma phan ka pachithan to ye bang ke la pen halat dak la bang so Muhammad Ali Ahmed alang li ladak long le ka suyor te kang pen pota ka islam te kang dat apota bang ke prabjin pen council tum rita lepsi lang pemesi labang soa pota bang cancel pinangko Dilai Ali ke thom ka chetok 4 line checking post along supari kenep dunlong ni phai ingkoi mati jonga chiklo adap apor malom dilai checking post along aron repen supari ke wan atuma phan kenep dunlong Lason si rai kom sai khetum amithang asai cheklem bom ahud ihum line truck along isi honte mimi ason thekdun long si kiri ka khuruk asai cheklem ponlo Lason si line truck along supari long ponlo line truck registration number AS25EC2165 Laso supari kadukawe bosta crescer kep dopusi pang thekpon Birta ke tok bon bom ahud anke laso supari ke wan atrak mate hem konglong katewar abang amen lapen arong hem konglong ahem phusitami pang thek pon long lilang lapen laso supari ke do anta dilai rai komasai khetum pensi chepari deng ponlo bokajan pen ang tong terang report Karbi Anglong News Channel Ingdeng Crazy Kichok Lokhimon Sangha So Arlo Chingri Amai Piaphan Pinap Arni Ing Hong Kong Anvetlo Ingdeng Crazy Kichok Lokhimon Sangha Chingri Amai Pi Atumpen Chepater Piponsi Aning Kanwang Ason Thak Thak Mate Pinap Niphai Ingkoira Isi Matijong Achiklo Ningkane Sek So Arlo Chingri Amai Pi Kapedo Ponchephan Dua Bargri Constituency along Lakhahini Dolamara Baburam Tokpi Arong Amai Hongjai along Kapiman Ponchephan Ke Arni Ing Hong Kong Anvetlo Pusi Tirikam Amai Atumpen Perang Kephan Birta Nangpali Lasi Karbi Arat Lapen Lokhimon Aso Arlo Atumpen Chenglok Lokhimon Aphan Ke Kroy Arat Ningkane Sek So Arlo Chingri Amai Pi Along Nangka Chetong Dun Chiaphan Tirikam Amai Atumpen Pachini Pon Lapen Kewang Mesen Me Et Chiaphan Arnam Lokhimon Along Sitame Hirjume Hang PC Kardom Pacherpo Dua Bargri Pen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel Dhon Singh terang atum ahem tunisi honghari animate adhoromalong kachepa ogdun. Lason si matijong ni phai ing koi ningkan suri hinira ingko raketom arni dua barguri ke parlo dolamara moti terang arong amikar Dhon Singh terang atum hemtun isi Karbi honghari animate Karbi honghari adhoromalong kachepa ogdun. Labangso Ajay Mekalong Dolamara Abarim Aron Mate Honghari Youth Assistant Secretary Rang Siim Terang Lapen Dua Barguri Hempumukrang Adorbar Community Secretary Babu Kiling Lapen ke President Ken Singh Ingti Lapen ke Rat Sai Klembangpu Rajan Ingti Lapen te Penang An Dua Barguri Arat Aron Barim ke Kroy Atum Lapen An Parta Rong Asar Rong Arat Atum Sitami Chetongdun Perangke atuma-phan chophapen nangke thandun atengke nilitum Christian animpensi pini honghari animalong chepa ogdunlo Lapen nilitum Christian dobom ahut sitame thangnat akisung ave Lapen nilitum Christian aron dobom ahut sitame komadne kelang siletpen le nilitum Hindu honghari along kachepa ogdun pukali nilitum ningke hangpensi kidun
bang nang karni bang nang ke ther nang ke hapenli nilitum hong hari animalong nang ka chepa okdun khali nilitum ahok karbi ajutang kaching hon pena joksi nili hong hari animalong chepa okdun pusi pherang ke atuma pha nang chithandun Dua bar grip and Edwardson crew report Karbi Anglong News Channel Pini nali tum labang so la hong hari long nali tum chipa ogdun mate nali tum kidun kopiti kisung penti nali tum kidun mala so labang solam tepu thang tum chani thate Nilige kisung ave mane nilita haprang hakoke le tunta nili mahanga theke nilita hong hari pensi mahanga thek la solam asi ako api pula krisan nat dudun chok na pinon nilige theke ding an for bang ke methang hong hari ajutang la hen lo ni karbi jutang sipawir det ti nang na pu lam si ako non nili ako la son hong hari long chewang tu neli phan sita neli phan ka la neli mu tum ke nang kar ne kali nang ke hang kali he ta neli ning ke hang neli tala jutang alam ching hona jok si neli ta ko puthot la dak neli mu tum hem chewang tu liya kalan tanali tum mala akapre karon mong kidu bu makin tum kopiar tum dunia prang ke dutun tu ke kristan Hasil hong hari dia subis Kristan dulu. asi aprang mo pen nili nang kithan lo nili mahanga thek ke hong hari pen si nili mahanga thek asi ako api pula Kristan dun ju ya masi ni ta hara Kristan dun ke ni ta bichot la asi non ki the apor ana bang ki ni ta jutta phang ching hon ana bang ning dolo asi hong hari tanali la Christian kidun ningkan kon bag dolon te Christian ningkan ke kon lo ningkan ko ni dut ta hailo hada kidulong kopini nang likasik sak dol kakang kasik sakta we nili la Kristan de malong ado sekta kasik sakta we la sinali non nili mu ako nili ik nili tipi tumta hadak si dola la sinali dak la nali labang so ron kidun nali phang kopini nang karni nang kibai la puson do mante ave nili ning ke hang lo nili la so hari nili ning ke hang ajok si manela mena ajutang kaching hona jok ching hon ajok si nili la non dak nili mutum lang chewang lo asila non nili mutum ta prang akisar do tik yalang le tum ta me nili mutum ta la pusi choreng bom lo ta pusi ne ji pathe bom lak la nili mutum lo silang chu nalimen ke dhonsing terang hamde tela kopiar rong sikapuri ni ta bangke ha la dake jamidar rong muti terang rong di choi po Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu